Pansit malagita nga asta buol mo dilapan mo dali am daha ta. Doon mga kachika ang akon nga panakot ahos kag Bombay lang daa. Tapos may giniling kita nga kwan nga mamoy kag may pansit kanton kag may mga gulay kita giya na amo lang day ang aton nga kwan. Butangan ko lang karo ka oyster sauce. So ay ako nagabutang ka kung ano-ano pa nga mga sarap-sarap kag iban pa nga cubes Kachika giya duman kita sa aton nga kusina lantawa nga aton nga bulak guwapa. Madaha kita tulad ka pansit kanton. Hindi do kami magtigang may pansit kanton man karon te amo do lang nangamon nga iyapon. Ako gali ang inyong chikadurang Ilongga may tinapusan paywaay ito brati abi. Te ano pa abi ang obrahon ta kundi umpisahan taron mabuol don kita ka mantika nga ginatago-tago ko gid nga nagralaon don. Hay gamiton ta panggisa. Mga kachika maumpisa don kita ka gisa-gisa. Siyempre, pag init, kalaon ta nga mantika, ibutang tang aton nga Bombay kag ahos. Kag ipakita ko ang akon nga malakasan nga talento sa paglugay-lugay, no? Hindi lang ko ang ginalugay-lugay ko, pati ang akon nga ginisa, ginalugay-lugay man. Sus, grabe doon na nga nga hamot kalabo tuyas tupad balay bati ilunod ko doon ang akon nga ginaling nga mamoy. Mga kachika, mas gusto ko takon ang ginaling nga mamoy ilakot man mo hindi ka doon mag-usap. Ligang-ligangan mo lang tulon lagi bala. Mga kachika, dayado ng aton nga pansit kanton. Ila mga akon nga pag video hindi kuan hindi pa sunod ay tuyo ko daan malay. Garing nakasakuon ka na akon kagkagahod ka na ka mga ayam. Giniling dayam. Nan. Pakwanon ko lang pa anok-anokan ko lang kay daw matiritig pa ang anang kanton ba kanamit ka pansit kanton ko ba? Mga kachika, daha doon ang aton nga pansit kanton nan bawa kanamit. Pansit. Mga kachika, dali makaon ta away kami ti rice hay ti carbs man dayang pansit.